He has lifted me higher. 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 The Lord has lifted me higher. Has lifted me higher. He has lifted me higher. He has lifted me higher. He has lifted me higher.
Any place where Jesus sent me, na for them we dey Any place where Jesus sent me, Come on, you dance, come on. Any place where Jesus sent me, na there I dey. Any place where Jesus sent me, na there we dey. Any place where Jesus sent me, na there we dey. Are you ready? I want to see your dancing. Put on your dancing shoes. Say your name on them machine. Come on, let's go. And no become we dey no become 2024. Any place where Jesus sent us, na there we dey na no become we dey na no become we dey Any place where Jesus sent us, na there we dey Any place where Jesus sent me, na there we dey. Any place where Jesus sent us, na there we dey. na no become we dey no become 2024. Any place where Jesus sent us, na there we dey na no become we dey no become 2024. I want to see come on. Your hallelujah. Oh, na there we dey Any place where Jesus sent us, oh, na there we dey
Abuja. Na there we go go. Any place where Jesus send me, na there we dey. Na there we dey. Na there we dey. Any place where Jesus send me, na there we dey. Even if he send us to Manchu, Yes. na there we go go. We must go. Any place where Jesus send me, na there we dey. Oh. Even if he send us to Manchu, Yes. na there we go go. Uh-huh. Any place where Jesus send me, na there we dey. Na there we go go. There we dey. Na there we dey. Any place where Jesus send me, na there we dey. Na there we dey. Na there we dey. Na there we dey. Any place where Jesus send me, na there we dey.
to worship the Lord. Worship the Lord. Thank the Lord for the privilege to celebrate His name. Glorify His name. Worship Him. Open your mouth and worship God. He is the Alpha. He is the great God. He is the King of Kings. Tell God about something. Tell God He is worthy. Worship the Lord. Worship the Lord. Are you hearing me? Open your mouth and worship God. Worship the Lord for this privilege. Worship the Lord for this opportunity. Tell God how big, how mighty, how worthy He is. Oh, He is our God. Just worship Him. Worship Him. Worship Him. Worship Him. Glorify His name. Exalt His name. Magnify Him. Lift His name higher. Express your gratitude to God. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Lord, you are great. You are great. You are great. You are great. You're worthy to be praised. You're worthy to be exalted. You're worthy to be adored. You're worthy to be magnified. You're worthy to be glorified. You're worthy to be celebrated. You're worthy to be clapped for, to be thanked for, to be shouted for. Lord, we worship you. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, great God. We worship you, King of Kings. We worship you, Lord of Lords. We worship you, Alpha and Omega. We worship you. There is no one like our God. Worship the Lord. Exalt His name. Glorify Him. Give Him the praise of our lips. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Comment t'es-tu ça je ressens Tes bienfaits sont trop grands. Le fond d'amour d'un coup de l'âme qui traduisent mes silences. Comment te dire ce que je ressens? Tes bienfaits sont trop grands. Le fond d'amour d'un coup de l'âme qui traduisent mes silences. Et ma vie soit une fleur, un parfum pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur, un parfum de bon odeur. Devant toi je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Oh, que ma vie Sois une oh, fleur, un parfum. un parfum pour toi, Seigneur. Que ma vie Que ma vie soit une fleur, un parfum de bonne odeur.
chez toi tous mes jours ici-bas. Que ma vie soit une fleur, Un parfum pour toi, Seigneur. que ma vie soit une fleur, Un parfum de mon honneur. devant toi je me répands, fais-le-moi ce que tu voudras. Devant toi je me répands, fais-le-moi ce que tu voudras. Que ma Life be like a flower, un parfum for you, Lord. May my life be like a flower, a perfume of sweet smell. Lord, I give myself to in me whatever you want. Lord, I give myself, do in me whatever you want. May my life be like a flower, a perfume for you, Lord. May my life be like a flower, a perfume of sweet smell. Oh Lord, I give myself, do in me whatever you want. Lord, I give myself, do with me whatever you want. How do I express the way life is? Your good works are so great. Tears flows from the bottom of my soul, which translates my silence. How do I express the way life is? Your good works are so great. Tears flows from the bottom of my soul, which translates my silence. May my life be like a flower. a perfume for you, Lord. May my life Be like a flower. a perfume of sweet smell. Lord, I give myself, do with me whatever you want. Lord, I give myself, do with me whatever you want. Like a clay before the potter, give me the shape that pleases you. Do all things in your time, I will always be confident. Lord, observe my ways, keep me close to the cross. I wish to live with you all my days here on earth. Like a clay before the potter, give me the shape that pleases you. Do all things in your time, I will always be confident. Lord, observe my ways, keep me close to the cross. I wish to live with you all my days, yeah, on earth. May my life, oh, a perfume for you. May my life, oh, a perfume of sweet smell. Lord, I give myself. Open your heart and tell God, I surrender to you now. You are. The word of the Lord is coming to you. Give yourself to God. Whatever you want. Don't be passive. Lord, I give myself. Open your heart Do with me and tell God to speak to you. This is a special moment. We're entering into the word of God, and God wants to do something in your life. Tell God, I am giving you the opportunity. Whatever you want.
whatever you want with me. Doing whatever you want. Lift up your hands and say, God, I open myself to you. Tell me what you want me to do. Send me where you want me to go. Do something with my life, Lord. As useless as my life is, make it useful. As empty as my life is, as empty as my life is, fill it with something good. As useless as my life is, make it useful for your glory. This is the time of God's visitation. Don't allow him to pass you by. Oh, God is looking for a vessel to fill. Let my life become a flower before you. Talk to God. Open your mouth and talk to God. You may not have an opportunity like this one. Lebrekata la baka kuna mashana la baka kurubaka. Iramana la baka kurubaka sekete lebrekana la baka kurubaka na la baka kurubaka na la baka kurubaka na la baka. Haramana la baka na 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 la baka kotoroba kona borubika telebo kurubushika na la baka. Iramana lebo kona la baka kanda la baka kurubaka senere bokona maribaka sekoramana la baka rabaka. Herebekene lebo kona baka konta roba kona mabrika telebo shika la baka. Haramana la bakana makana Brikata rekoto mana rena remoko na masheke de lebrokoto ruba. Hirabakana la baka katarabaka korobako shikata mana la baka. Iramana la bakana makana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Gloire à Dieu. Glory be to God. Gloire à Dieu. Let us be seated. Asseyons-nous. Amen. We're not going to waste much time. Nous n'allons pas perdre beaucoup de temps. We're going to pray. Nous allons prier I will invite our brother et inviter notre frère to give us the word of God. pour nous donner la parole de Dieu. Let us pray. Prions. Father, we are grateful to you for the gift of a new day. This is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Thank you for bringing us thus far. Thank you for carrying us from the beginning of this camp till this day. Oh God, here we are again at your feet. We ask that you send your word to us. We ask that you anoint our brother. We ask that you speak to us through him, Lord. We silence every other voice in this hall and in this environment. We pray and we cover ourselves with the blood of Jesus Christ. Amen. Lord, we pray that again this day you will reveal yourself to as many as are gathered before you this morning.
We pray that you speak to us, Lord. We ask that you bless us. We ask that you encourage us. We ask that you draw us to yourself. We pray that you correct us. We pray that you realign us. And help us, Lord, to be all that you have in store for us. We pray that we'll be concentrated. We pray that we'll not be distracted. We pray that you take away sleep, Lord, and help us to be awake and to follow the message. And each one of us will do so. Oh God, anoint our brother. Speak to us through them, Lord, and bless us again this day. In Jesus' name. Amen. Amen. Let's clap for Jesus. Acclamons pour Clap for Jésus-Christ. Jesus. Clap for Acclamons pour Jesus. Jésus. As he comes on stage. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. I want us to read some passages. Je voudrais que nous lisons quelques passages. Let's open our Bibles in Songs of Songs, Ouvrons nos Bibles dans Cantique des Cantiques, chapter 8, from verse 8 to 10. Cantique des Cantiques, chapitre 8, du verset 8 à 10. And then after that, we'll go to Et après Psalm cela, 144, verse 12. et après cela, nous allons aller au Psaume 100, verset, 144, verset 12. le Psaume 144, verset 12. Are you getting us behind there? Est-ce que vous nous entendez depuis le derrière là-bas? If you are getting us, do like this. Si vous nous entendez, Those who are behind, if you are getting us, do like this. ceux de derrière, si vous nous entendez, faites ceci. Okay, thank you. So let's rapidly read Songs of Songs, chapter 8, Lisons rapidement Cantique des Cantiques, chapitre from 8, verse 8 to 10. Quick, quick, quick. des versets 8 jusqu'à 10. Where's that mic? Songs of Songs, chapter 8, from verse 8 to 10. We have a little sister, and she has no breasts. What shall we do for our sister in the day when she is spoken for? If she is a wall, we will build upon her a battlement of silver, and if she is a door, we will enclose her with boards of cedar. I am a wall, and my breasts like towers. Then I became in his eyes as one who found peace. Psalm 144, verse 12. Psaume 144, verset 12. Psalms 144, verse 12. That our sons may be as plants grown up in their youth, that our daughters may be as pillars sculptured in palace style. Psaume 144, pas 104. Psalms 144, verse 12. That our sons may be as plants grown up in their youth, that our daughters may be as pillars sculptured in the palace style. Psaume 137, verset 3 et 4. Psalms 137, verses 3 and 4. For there, those who carried us away captive, asked of us a song, and those who plundered us requested mirth, saying, sing us one of the songs of Zion. How shall we sing the Lord's song in a foreign land? Thank you. As we were singing a while ago, Pendant que nous chantions il y a un moment, I realized that there are two categories of people here. je me suis rendu compte qu'il y a deux catégories de personnes ici. I felt in my spirit J'ai ressenti dans mon esprit that there are even some people who were singing, que même parmi ceux des gens qui chantaient, they are singing the songs of Zion in a foreign land.
Ils sont en train de chanter les cantiques de Sion dans un pays étranger. You are living in sin, Tu vis dans le péché, immorality. dans l'immoralité. You know and God knows. Tu sais, Dieu le sait. You can sing, Tu peux chanter, but you know your life is dirty. mais tu sais que ta vie est sale. You hate it. Tu hais cela. Oh no, you feel dirty, Tu te sens sale, filthy. souillé. But anyway, you still try to sing. Mais de toute façon, tu forces pour chanter. And there are those Et il y a d'autres who are still pure, qui sont encore purs, who have not yet committed themselves to those things. qui ne se sont pas encore engagés à ces choses. We have two things to do. Nous avons deux choses à faire. For those who are living inside sin, God is still calling them this morning. Pour ceux qui vivent dans le péché, Dieu les appelle ce matin. You may be living in immorality in your heart, your thoughts. Tu pourrais vivre dans l'immoralité en pensée ou bien dans ton cœur, Maybe you are living in masturbation. ou peut-être tu vis dans la masturbation. Your body is defiled. Ton corps est souillé. And there are those. Et il y a d'autres, First of all, if all who need to repent, repent. premièrement, que tous ceux qui ont besoin de se repentir se repentent. If they repent, S'ils se repentent, we'll be at the same level. nous serions au même niveau. And we will pray Et nous allons prier from Songs of Songs, à partir du Cantique des Cantiques, from Psalm 144, à partir du Psaume 144, to consecrate our lives. pour consacrer nos vies. So that no matter the situations, the circumstances, you will not allow yourself to be dirty by an unbeliever, by whosoever. Afin que, quelles qu'en soient les circonstances ou bien ta condition, que tu ne vas pas te laisser être souillé par un non-croyant. You will not allow your body to be touched by whosoever. Tu ne vas pas laisser ton corps être touché par qui que ce soit. Because your body Parce que ton corps, is your gold. c'est ton trésor. It's precious. C'est précieux. And nobody can touch it unless your husband, except your husband. Et personne ne doit le toucher, à l'exception de ton époux. No girl can touch me except my wife. Aucune fille ne doit me toucher, à l'exception de ma femme. Now you consecrate your life to God. Que tu vas consacrer ta vie à Dieu, For him to use it for his glory. afin qu'il puisse t'utiliser pour sa gloire. There was a great state lady, Secretary of State in the United States. Il y avait une grande dame qui était secrétaire d'État aux États-Unis, They call her Condoleezza Rice. Condoleezza Rice. They searched inside her life to see if she had a boyfriend. Nothing. On a fouillé dans sa vie si elle avait un petit ami, rien. I don't know if she was a believer, Il ne sait pas si elle était une croyante, but it was a slap on her jaw. mais c'était une gifle sur leurs joues. On our jaws. C'était une gifle sur nos joues. She said, Elle a dit, her body is so precious. son corps est si précieux, I cannot play with it. elle ne peut pas jouer avec. People cannot play with it. Les gens ne peuvent pas jouer avec. They cannot use it. Ils ne peuvent pas utiliser ça. Another push it inside bush. Be different. Qui ne peuvent pas utiliser son corps et puis après pousser ça en brousse. Sois différent. Who here knows? Qui ici sait, Or you want to change ou alors tu voudrais changer and you really want to repent? et tu veux effectivement te repentir, Please. s'il te plaît. It's a critical moment. L'heure est critique. Don't be distracted. Ne sois pas distrait. Don't care Ne te soucie pas of who is seeing you or who is not seeing you. de qui te regarde ou qui ne te regarde pas. The most important thing at this moment La chose la plus importante à ce moment, is making peace with your God. c'est de faire la paix avec ton Dieu. It's arranging anything, any dirt, removing it from your life. C'est d'arranger toute chose, que quelque saleté ou déchet que ce soit, que tu ôtes cela de ta vie.
If you are one of those Si tu es l'une de ceux and you truly want to turn your back from it, et tu veux effectivement tourner ton cœur de cette saleté, even if you were a singer, même si tu étais un chantre, even Ou if you are une in the chantre. hall, même si tu es dans le hall, please just stand up. s'il te plaît, lève-toi juste. Or if you want to talk to somebody, Ou alors si tu voudrais parler à quelqu'un, because there are some deliverances that you only have when you confess. parce qu'il y a certaines délivrances que tu ne peux obtenir que lorsque tu confesses. You sin alone, you sin with that boy, you sin with that boy, Tu t'assois avec ce garçon. you sin. Tu as péché avec ce garçon. Tu pêches avec ce garçon. You people repent, Vous êtes repenti. but tomorrow again you fall. Mais demain encore, vous retombez. Unless you confess it to somebody who can pray and break that chain over your life, you will continue to sin. À moins que tu ne confesses cela à quelqu'un avec qui vous allez prier, briser cela sur ta vie, tu vas encore retomber dans ce péché. Please. S'il te plaît. We cannot advance if that is not done. Nous ne pouvons pas aller de l'avant si cela n'est pas fait. Because we must do it today. Parce que nous devons le faire aujourd'hui. You know God knows. Tu sais, Dieu le sait. Please stand up for your repentance and your deliverance. S'il te plaît, lève-toi pour ta repentance et pour ta délivrance. Let's bow our heads Baissons nos têtes and talk to God. et parlons à Dieu. But if you know you must stand, stand please. Et si tu sais que tu dois te lever, lève-toi s'il te plaît. We may recommend you to somebody with whom you have to discuss. Nous pouvons te recommander vers quelqu'un avec qui tu vas échanger For your freedom. pour ta liberté. Be lifted upon God. We raise our heart to worship. Please stand up and repent. S'il te plaît, lève-toi et répands-toi. Stand up for your deliverance. Lève-toi pour ta délivrance. Today is the day of deliverance. Aujourd'hui, c'est un jour de You délivrance. have been in that dirt for long. Tu as été dans cette saleté pendant longtemps. Masturbation is destroying your personality. La masturbation est en train de détruire ta personnalité. Women are playing with your life. Les femmes sont en train de jouer avec ta vie. Men are playing with your life. Les hommes sont en train de jouer avec ta They vie. are dating your life. Ils sont en train de salir ta vie. They are frustrating your future. Ils sont en train de frustrer ton avenir. Oh, stand up and repent. Oh, lève-toi et répands-toi. Please stand up and repent. S'il te plaît, lève-toi et répands-toi. Don't miss this opportunity. Ne rate pas cette opportunité. God is giving you an opportunity. Dieu est en train de te donner une opportunité. Oh, young girl, stand up and repent. Oh, jeune fille, lève-toi et répands-toi. You are not obliged to continue in that. Tu n'es pas obligé de continuer dans ce péché. We are begging you, we are begging you, we are begging you. Nous te supplions, nous te supplions, I'm nous te seeing young supplions. girls living in immorality. Je vois des jeunes filles vivant dans l'immoralité. Maybe people have told you that if you speak out, we'll do this and that. Peut-être même qu'on t'a menacé que si tu parles, on va te faire ceci ou cela. No, speak up and be free. Non, parle et sois affranchi. Be free. Parle et sois affranchi. There are people here who are held captive. Il y a des gens ici qui sont maintenant retenus captifs. There are young men here. Pornography have destroyed them. Il y a des jeunes hommes ici là qui vivent dans la pornographie et la pornographie les a détruits. They cannot even think for 30 minutes because their minds, their consciences are dirty. Ils ne peuvent même pas se concentrer pendant 30 minutes parce que leur pensée, leur conscience est souillée. Your poor results might just be as a consequence of pornography. Tes faibles résultats pourraient juste être la conséquence de la pornographie It has dirty you. qui a eu à te souiller, It has frustrated your future. qui a frustré ton avenir. Please stand up to repent. S'il te plaît, lève-toi pour te repentir. Please stand up so that they may help you. S'il te plaît, lève-toi afin qu'ils puissent t'aider. So that they may help you. Lève-toi afin qu'on puisse t'aider. We are not here to prove anything to whosoever. Nous ne sommes pas ici pour prouver quoi que ce soit à qui que ce soit.
Pray that conviction will fall on people. Oh Father, oh Father, you love us and you want us to advance with you. Father, we come before you this moment and we break any resistance of heart. And we break any hard-hearted, oh God. And we pray, oh God, for soft hearts. We pray for the repentant hearts. We pray for the power of the Holy Spirit to break all the yoke that may be a hindrance this morning. That you reach down to the small, oh God, to the all, oh God, and that whoever King of Glory is in this condition, or whoever King of Glory has a broken relationship with you, who King of Glory realize and realize, oh King of Glory, come back to you. Father, we pray for deliverance this morning. We pray for deliverance this morning. We pray for healing this morning. Because repentance, oh King of Glory, come so long and we break through. We want to advance with you, we want to advance with you. And we want no one to remain behind, we want no one to remain behind. Because of one sin or the other. Rakabaka raka, rakabaka baka, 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 rakabaka baka. Father, have your way. Have your way in any heart here that might be hidden. Father, we come against shame. We come against shame. Shame will rebuke you in the name of Jesus Christ. Shame will rebuke you in the name of Jesus Christ. And shame will rebuke you in the name of Jesus Christ. And fear to stand up. That will come against you as a judge in the name of Jesus Christ. Oh, Father, free your people and have your way in Jesus' name. Amen. Our gracious Father, we thank you so much for your presence. We thank you for your love for us. Oh, we thank you because you so love us that you send your only begotten Son, oh, to us, that whoever believes in him should not perish, but should have life. We pray that the Holy Spirit will move in our midst. Oh, release us. Release your people from shame. Release your people, oh, from lightheartedness. Release your people to benefit, oh God, from this moment and the deliverance available, oh, now. Father, we pray for an unusual touch of the Holy Spirit. Visit hearts. Oh, convict the girls, convict the boys, convict the young, convict the old. Oh, so that we on up. So that we on up for the church to be delivered. We pray and we break the power of shame. We break the power of fear. Oh, we break the power of this lightheartedness. Oh, we come before you, oh God, and plead for your move. We plead for your move in our midst. Set us free. Oh, set us free. Take us to yourself. Liberate us. Liberate us. Liberate all of us. Liberate all of us. Release us. Release us from this bondage. Oh God, you have not come to condemn. You don't want to condemn us, but that through you we shall be saved. We pray that you move in hearts, that no one will be left behind. God, we are here because we want to be delivered.
God, grant that no one will be tied down. We rebuke evil spirit, lying spirit in our midst, trying to deceive. We overcome you with the blood of the Lord Jesus Christ. And we release your captives. Other people will benefit now. In Jesus' name, amen. For how long will you continue to pretend? Jusqu'à quand est-ce que tu vas continuer à faire semblant? For how long? Jusqu'à quand? For how long will you be singing the songs of Zion in a strange land? Jusqu'à quand vas-tu continuer à chanter les cantiques de Sion dans une terre étrangère? For how long? Jusqu'à quand? For how long will you pretend? Jusqu'à quand vas-tu continuer à faire semblant? You know you are not living in purity, but you are pretending. Tu sais que tu vis dans l'impureté, mais tu fais semblant. Who are you deceiving? Qui crois-tu que tu es en train de tromper? Is it your father? Est-ce ton père, Your pastor? ton pasteur, Your disciple maker? ton faiseur de disciples? Who are you deceiving at the end of the day? Qui es-tu en train de tromper à la fin? The Spirit of God will not always fight with the Spirit of man. L'Esprit de Dieu ne va pas toujours contester avec l'Esprit de l'homme. There come a time when you need to put things right with God. Il vient un moment où tu dois mettre les choses en règle avec Dieu. You fall today, you rise tomorrow. You fall today, you rise tomorrow. And it has become a way of life. Tu tombes aujourd'hui, tu te lèves demain. Tu tombes aujourd'hui, tu te lèves demain. Et c'est devenu un style de vie. And the day God wants to change things, you pretend. Et le jour où Dieu veut changer les choses, tu fais semblant. I want to be honest with you, it's not what I prepared. Je vais être honnête avec toi. Ce n'est pas ce que j'ai préparé. When I entered here and we were singing, Mais quand je suis entré ici et nous étions en train de chanter, it started weighing in my heart. ça a commencé à peser sur mon cœur. That means that God wants to set us free. Ce qui signifie que Dieu veut nous affranchir. He doesn't come here to condemn. Il n'est pas venu ici pour condamner. And we are not here to expose your life. You have nothing to do with that. Nous ne sommes pas également ici pour exposer ta vie. Nous n'avons rien à faire de telle sorte. What God wants. Mais ce que Dieu veut. God wants to produce champions. Dieu veut produire des champions. And the first man, where you are first of all champion, is overcoming your sins of your life. Et la première étape pour être un champion, c'est de vaincre les péchés de ta vie. But how can you pretend and you pretend that and presume that you will be a champion? Mais comment peux-tu faire semblant et penser que tu seras un champion? We are not here to deceive you guys, Nous ne sommes pas ici pour vous tromper ou pour vous séduire, les gars. to make you feel good. Pour vous faire sentir bien. It will not produce anything. Ça ne va rien produire du tout. But if you are working with God, Mais si vous marchez avec Dieu, if God is with you as he was with David, si Dieu est avec vous, comme il était avec David, the future is guaranteed. l'avenir est assuré. No, the goal shall be accomplished. Nous savons que le but sera accompli. Then remove that dirt in your life. Mais retire, ôte cette saleté de ta vie. Remove filthiness from your life. Retire les souillures de ta vie. Pornography, pornography, pornography. La pornographie, la pornographie. Inside your phone, Dans pornography, ton téléphone, la pornography. pornographie, la pornographie. You hide to watch it. Tu te caches pour visualiser cela. Then you come to church and pretend. Mais tu viens à l'église faire semblant. Oh, that young girl. Oh, toi, cette jeune fille. A boy is turning around you. Un garçon est en train de tourner autour de toi. You are even wondering if you should continue your faith. You are even wondering if you should continue. Tu te demandes même si tu dois continuer dans la foi. He has text you messages since you are here. Il t'envoie des messages même depuis que tu es ici. And God is telling you, Et Dieu est en train de te dire, I want to deliver you today. je voudrais te délivrer aujourd'hui. I don't want to destroy you. Je ne veux pas te détruire. Repent Répands-toi so that I may give you a future. afin que je puisse te donner un avenir. You are hardening your heart. Tu as endurci ton cœur. Tu es en train d'endurcir ton cœur. Why are you doing yourself so much harm? Pourquoi est-ce que tu te fais autant de mal à toi-même? Let's be honest. Soyons honnêtes. If you are an AIDS patient who is feeling the pain, Si tu es
un malade souffrant du sida, qui souffre, qui ressent la If they douleur. impregnate you tomorrow and reject you, who will be suffering? Si on t'enceinte demain et puis on t'abandonne, qui va souffrir? You will be the only one. Ce sera toi et toi seul. The only one. Ce sera toi seul. So you are not repenting to make us a favor. Donc tu ne te répands pas pour nous faire une quelconque faveur. It's for your good. C'est pour ton propre bien. So that you may say, God, Afin que tu puisses dire, Dieu, here is my life, Lord. voici ma vie, Seigneur. Use it for your glory. Utilise-la pour ta We are gloire. looking for young ladies Nous sommes en train de chercher des jeunes femmes who say, qui disent, married or not married, nobody will touch my being. mariage ou pas mariage, No man will touch aucun my homme life. ne touche mon corps, ne touche ma vie. No man will touch my body. Aucun homme ne touche mon corps. We are looking for young men Nous cherchons des jeunes hommes who say, I have something great to do than to destroy my brain with pornography. que j'ai des choses grandes à accomplir et je ne vais pas détruire mon cerveau avec la pornographie. We are looking for young men Nous sommes en train de chercher who des jeunes say, gens who say, qui vont dire, I have a lot to do j'ai beaucoup de choses à accomplir and I will not dirty my brain et je ne vais pas salir mon cerveau with girls. avec des filles. I have something great to do. J'ai quelque chose de grand à accomplir. I must write my name inside history of this province. I must write my name in the history of this nation. Je dois inscrire mon nom dans l'histoire de cette nation. As somebody who shook the nation. Comme en tant qu'une personne qui a secoué la nation. Somebody who brought the gospel to people who were in darkness. Quelqu'un qui a amené l'évangile aux gens qui vivaient dans les ténèbres. Where are you? Où es-tu? Stand up, let's pray. Lève-toi et prions. You know and God knows. Tu sais et Dieu le sait. Your pastor doesn't know. Ton pasteur ne le sait pas. Your father does not know. Ton père ne le sait pas. Even in darkness, God knows. Même dans les ténèbres, Dieu connaît. But today, Mais aujourd'hui, you want to say, Father, you've caught me. tu voudrais dire, Père, tu m'as attrapé. And today, Et aujourd'hui, and today et aujourd'hui, is the end. c'est la fin. I want to tell you Je voudrais te dire that critical decisions that you take at times in moments like this, that will determine the future. que des décisions critiques que tu prends en des temps comme ceux-ci sont ceux qui déterminent l'avenir. I told you people, Je vous ai dit, it was during a meeting like this c'était pendant une réunion comme celle-ci that I wrote in my book, que j'ai écrit dans mon cahier, God, you have the first place in my life. Dieu, tu as la première place dans ma vie. I abandoned the other battles in my heart. J'abandonne toute autre bataille dans mon cœur. Some months afterward, Et quelques mois après, I was called to go and minister now at an international level. j'ai fui appelé pour aller rendre ministère à un niveau international. A day like this must come. A day like this must come Un jour comme celui-ci doit venir where you say it's over. où tu dis, c'en est terminé. Satan, you and I will divorce here today. Satan, toi et moi, nous divorçons ici aujourd'hui. You've cheated me for long. Tu m'as volé pendant longtemps. I put an end to that life. Je mets un terme à cette vie. My life is not a life to be dirty. Ma vie n'est pas une vie à salir, à souiller. My life is not a life that they will use to mingle with it. Ma vie n'est pas une vie qu'on va utiliser pour faire tout genre de mélange avec. I want to live a worthy life. Je voudrais vivre une vie digne. Une vie de That when dignité. they look at me, I cannot bend my head. Que lorsqu'on me regarde, que je n'ai pas froid et que je baisse la tête. I can look at you straight in the eyes Et que je peux te regarder droit dans les yeux and say, et dire, as long as God knows, aussi longtemps que Dieu le sait, there's nobody in my life. il n'y a personne dans ma vie. A day like that must come. Un jour comme celui-là doit arriver. Today, Aujourd'hui, if they look at you very well, si on te regarde très bien, you will bend your head. tu vas baisser la tête. Your guilty conscience. Ta conscience coupable. Guilty conscience. Ta conscience coupable. Stand up and repent.
Lève-toi et répands-toi. We will not wait for too long. If you don't want to pass it to the next thing. Nous n'allons pas attendre une éternité. Si tu ne veux pas, nous allons passer à autre If you are chose. in those number, please stand up. Let us pray. Si tu es parmi ces personnes-là, lève-toi et prions. Stand up for us to pray. Lève-toi. Now, I even think that those who know Je pense même que ceux qui savent that immorality has troubled their lives, que l'immoralité a troublé leur vie, pornography, masturbation, whatsoever you may call it. la pornographie, la masturbation, quoi que ce Or soit que maybe tu you are pourrais going appeler, to bed with a young man, young lady, ou alors que tu vas au lit avec les jeunes garçons, les jeunes filles. but today Mais aujourd'hui, you want to say, Lord, tu voudrais dire Seigneur, you want to say, Satan, tu voudrais dire Satan, it's over. c'en est terminé. You and I, it's over. Toi et moi, c'est fini. God, Dieu, I want to give you my life. je veux te donner ma vie. Please, Father, S'il te plaît, Père. as you are looking for those to use, don't pass me by. Pendant que tu cherches ceux que tu vas utiliser, ne me passe pas outre. Just stand up. Lève-toi. I will beg our pastors to help you. Nous allons supplier nos pasteurs de vous aider. I prefer that you talk with a pastor who is not your pastor, Je préfère que tu parles avec un pasteur qui n'est même pas ton pasteur, so that you will be free. afin que tu sois libéré, Tell et him, que tu puisses te libérer. tell him, Dis-lui, this is my problem. voici mon problème, I need help. j'ai besoin d'aide. Please, pastors. S'il vous plaît, pasteur, You can just follow them out. vous pouvez juste les suivre. Pastor à Sam, l'extérieur. Pastor Ben, Le pasteur Sam, le Joe pasteur Moufon, Ben, le pasteur Joe Moufon. where's, Brother Humphrey, Pastor Promise. I just want you to follow them. We will not waste time. We will not. I don't want to expose anything. Just follow them and go and open up. Suivez les justes et allez vous ouvrir à eux. If you must go, just follow them. Si tu dois aller, suis-les. Follow them. Yes, the pastors who are around who can help, please. Les pasteurs qui peuvent aider, s'il vous plaît, Just go and see them. allez les voir. Open up to them. If you want to cry, cry. Ouvrez-vous à eux. Si vous devrez pleurer, alors pleurez. They're not. It's not just this number. Ce There's n'est someone pas here. seulement Don't ce hide. Don't nombre-ci. hide. Don't hide. Get Ne up, te get up. cache pas, ne te cache pas. Go, Lève-toi. go and make peace with Lève-toi et God. va. Go and make peace with God. Lève-toi et va faire la paix avec Dieu. Go and change. Va changer. Go. Vas-y, vas-y. There are some who are sitting down. It's disturbing me. Il y a encore d'autres qui restent assis là et ça me trouble. Let me tell you something. Que je vous dise quelque chose. A young Rushrila came to Jesus. Le jeune homme riche est venu à Jésus. He refused to repent. Il a refusé de se repentir. Jesus did not call him anymore. He went and perished. Jésus ne l'a plus jamais appelé. Il s'en est allé pour périr. The choice is yours. Le choix est tien. I know that many here who are living in sin, Je sais qu'il y a beaucoup ici qui vivent dans le péché. pornography, La pornographie. some girls who are coveting unbelievers. Des filles qui convoitent les non-croyants. And God is giving you an opportunity. You don't want to open up. Et Dieu te donne une occasion et tu ne voudrais pas t'ouvrir. You may be the last time you are listening to this thing. Ce pourrait être la dernière fois que tu écoutes ces choses. You go and perish. That's your cup of coffee. Si tu t'en vas périr, alors ça c'est ta tasse de café. When you'll be on the sick bed, people will know. Quand tu seras sur le lit de malade, les gens sauront. When you'll be an HIV patient, people will know. Quand tu seras un malade de sida, les gens sauront. When you shall be pregnant, people will know. Quand tu seras enceinte, les gens le sauront. And that time is more shameful. Et en ce moment-là, ce sera plus honteux. But repent before God exposes you. Repent before God exposes you. Donc répands-toi avant que Dieu ne t'expose. Please go and confess your sins. S'il te plaît, va et confesse tes péchés. We are there to help. Ils sont là pour aider. I myself am begging you. Moi-même, je te supplie. We are not in a competition. Nous ne sommes pas dans une compétition. We are not in a battlefield where you want to defend yourself. Nous ne sommes pas sur un champ de bataille pour que tu essayes de te défendre. Maybe your own is stealing. Peut-être que ton cas, c'est le vol. You know, God knows. Tu sais, Dieu le sait. That thing that is holding you captive. Ces choses-là qui te tiennent captif. And you are not free.
Et tu n'es pas libre. And your conscience is not free to serve God. Et ta conscience n'est pas libérée pour servir Dieu. Rise up. Go and see them to help. Lève-toi, va les voir pour recevoir de l'aide. There are at least 5 people who must stand Il y a au moins ces 5 personnes qui doivent encore se lever to go for their freedom, pour aller pour leur propre liberté, to go for their deliverance. pour aller pour leur délivrance. Deliverance is not just casting out demons. La délivrance ne consiste pas juste à chasser les démons. Some repentance just delivers you Certaines repentances peuvent juste te délivrer without too much noise. sans beaucoup de bruit. You know, sins affect people in such a way that there are moments that their personality is affected. Le péché affecte les gens tellement qu'il y a des moments où même leur personnalité est affectée. When I realized Lorsque je me suis rendu compte that masturbations affect the being of people, the personality of people, I hated it with all my mind. que la masturbation affecte l'être des gens, leur personnalité, j'ai haï ce péché de toutes mes forces. You are afraid because masturbation has dealt with your personality. Tu es peureux parce que la masturbation a détruit ta personnalité. Until you confess it and abandon it, you will never be free. À moins que tu ne confesses ce péché et que tu l'abandonnes, tu ne seras jamais libéré. You are not timid. It's masturbation that has destroyed your personality. Tu n'es pas timide comme tu le crois. C'est la masturbation qui a détruit ta personnalité. Lack of inner assurance. Le manque d'assurance interne. That's why you see some people, they need to drug themselves before they can speak. C'est pourquoi vous voyez certaines personnes doivent se droguer avant de pouvoir se tenir pour parler. No. Non, It's the effect of sin. ce sont les conséquences du péché. Please stand up, go and repent. S'il te plaît, lève-toi et va te repentir. And after that, Et après cela, we'll make prayer of consecration. nous allons faire des prières de consécration. So we're waiting for you guys. Donc nous vous attendons les gars. Quick. Rapidement, rapidement. There are at least 5 people Il y a au moins 5 personnes who must stand qui doivent se lever and go et aller and make peace with their God. et faire la paix avec leur Dieu. Where are you? Où êtes-vous? Where is the first person? Qui est la première personne? The second, La deuxième, the third, la troisième, the fourth, la quatrième, the fifth. la cinquième. Stand up, Levez-vous, go and repent. allez vous repentir. We're waiting for you. Nous vous attendons. Arise and go. There are at least 5 people here who must go. Levez-vous, levez-vous et allez-y. Il y a au moins 5 personnes ici qui doivent aller. Stand, please. Lève-toi s'il te plaît. Give Satan a blow. Donne un bon coup de poing à Satan. You are not obliged to continue in that. Tu n'es pas obligé de continuer dans ce péché. You are not obliged, please. Tu n'es pas obligé s'il te plaît. Why do you allow the devil to play with your life? Pourquoi est-ce que tu laisses le diable jouer et plaisanter avec ta vie? So you've lost authority until now. The devil is the one to control you. Donc tu as perdu l'autorité à ce point jusqu'à ce que c'est le diable maintenant qui te contrôle. Where are you, please? Où es-tu s'il te plaît? We may know you as somebody else, Nous pourrions te connaître comme quelqu'un d'autre. but you know yourself. Mais toi tu te connais. You know. Tu connais. You know. Tu connais. You are not that which we think you are, Tu n'es pas ce que nous pensons que tu es. and you don't need it. Et tu n'as pas besoin de ça. Stop pretending. Arrête de faire semblant. Arise. Lève-toi. Go and make your peace with your God, Va faire la paix avec ton Dieu. and be a champion for God. Et sois un champion pour Dieu. Please stand and go. S'il te plaît, lève-toi et There are vas-y. 4 people who are left again. We have about at least 4 people again. Il y a encore 4 personnes au moins qui restent. You can find real peace with God. You can find real peace with God.
and be set at liberty. You can find real peace with God. You can find real peace with Qui God. d'autre? And be set Just go and make your peace with your God. Sors juste et va faire la paix avec ton Dieu. Go and be transformed Va et sois transformé for the glory of the Lord Jesus pour Christ. la gloire du Seigneur Jésus-Christ. For the benefit of your life. Pour ton propre profit. Oh, please arise. Please arise. S'il te plaît, lève-toi. Go and make peace with your God. Va faire la paix avec ton Dieu. Go and cleanse your life. Va purifier ta vie. Go and wash your life. Va laver ta vie. And come. Et viens. So that we'll continue in this race together. Afin que nous continuions. So that we may continue in this race together. Afin que nous puissions continuer dans cette course ensemble. Please arise. S'il te plaît, lève-toi. Go and make your peace with your God. Va faire la paix avec ton Dieu. Go and make your peace with your Va God. faire la paix avec ton Dieu. You've been in that condition for too long. Tu as été dans cette condition pendant longtemps. You are not even sure of your salvation. Tu n'es même plus sûr de ton salut. You are not even sure of your future. Tu n'es même plus sûr de ton avenir. If they ask you after this camp, what next, you don't know. Si on te demande après ce camp, quoi d'autre, tu n'as rien à dire. Your mind is just confused. Ta pensée est confuse. Your mind is just dark. Ta pensée est assombrie. Others are talking of their future with full assurance. Les autres parlent de leur avenir avec pleine assurance. But you, Mais toi, you don't just know. tu ne sais juste pas. You don't just know. Tu ne sais juste pas. Nothing is just clear. Rien n'est clair ou précis. Darkness, darkness, Les darkness. ténèbres, les ténèbres, les Everywhere ténèbres. darkness. Partout les ténèbres. Your mind is not clear. Ta pensée n'est pas claire. Your mind, Ta pensée. dirty, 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 dirty. Souillé, souillé, souillé. Dirty, dirty, dirty. Souillé, souillé, souillé. Even when you want to concentrate a little bit. Même quand tu veux te concentrer un tout petit peu. Dirt, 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 dirt. La saleté, la saleté, la It's like saleté. wax, wax, wax. C'est comme les toiles d'araignée, les toiles d'araignée. Confusion, confusion, confusion. La confusion, la confusion, la confusion. They even send you on retreat, s'il vous plaît. They send you even on retreat. On t'envoie même en retraite. When you go, Quand tu pars, things are just dark. les choses sont juste sombres. You don't just know how the future will look like. Tu ne sais pas à quoi va ressembler l'avenir. Even when you read the Bible, you don't just understand anything. Même quand tu lis la Bible, tu ne comprends juste rien. You don't just have the desire to even read it. Tu n'as même pas le désir de la lire. No, it's sin that has darkened your life. Non, c'est le péché qui a assombri ta vie. You don't just have the desires for Christian things. Even. Tu n'as même plus le désir des choses chrétiennes. So you are just in the church, but it's your corpse. It's not you. Tu es à l'église, mais c'est juste ton corps, un cadavre. C'est Even pas as you toi. are here, you are far. Même pendant que nous sommes ici, toi, ton esprit est loin. You are present, but you are far. Tu es là physiquement présent, mais tu es tellement loin. Wandering thoughts Les pensées évasives. because of the open doors, the many open doors in your life. À cause des nombreuses portes ouvertes dans ta vie. There's nothing that open doors in lives like sin. Il n'y a rien qui ouvre les portes dans la vie de quelqu'un. Les mauvaises portes dans la vie de quelqu'un comme le péché. I know we're in an environment where people like that shout deliverance and nothing is changing. Je sais que tu es dans un environnement où les gens aiment crier la délivrance. We are in an environment sais where que- they shout a lot, but nothing is changing. Je sais que nous sommes dans un environnement où nous crions beaucoup pour la délivrance, mais rien ne change. You know why? Vous savez pourquoi? God will not overlook sin. Dieu ne va pas passer au-dessus du péché. Your life is dirty, Ta vie est souillée, dirty, sale, dirty, sale, dirty. sale. Please, S'il te plaît, today aujourd'hui, is the day of salvation, c'est le jour du salut. the day of deliverance. Le jour de délivrance. God wants to change everything Dieu voudrait changer toutes choses and start anew with us. et recommencer à nouveau avec nous. Go and open up Va t'ouvrir in order to be helped. afin d'être aidé. Then Et après, you can pray. nous pouvons prier. And nobody is permitted to share what you shared with him. No counselor. Et aucun des conseillers, il n'est permis à aucun des conseillers
de partager ce que tu as partagé avec lui. to your father, Que ce soit à ton père, to your mother, à ta mère or to your pastor. ou à ton pasteur. No, Non. we are not permitted to do that. Il ne nous est pas permis de le faire. I've been in that process. J'ai été dans ce processus. I listened to girls. J'ai écouté des filles. I listened to girls, to young men, J'ai écouté des jeunes hommes and the jeunes filles. et des jeunes filles. But in that process, Mais dans ce processus, we are there nous sommes là to help. pour aider. I don't go to see the pastor to say, huh, there a girl like that you are only promoting like that. Know that. No! Et tu ne pars pas après voir le pasteur pour dire que ta fille là que tu es en train de vanter là, il faut savoir que non, No. non. My duty, Mon devoir, our duty, notre devoir, is to help those who come to us. c'est d'aider ceux qui viennent à nous. Maybe you want to talk to me personally. Peut-être tu voudrais me parler à moi-même personnellement. Raise your hand. We'll also go out. Lève ta main, nous allons également sortir. I'm not here to condemn anybody. Nous ne sommes pas là pour condamner qui que ce soit. And if it was only this that we have to do, we will do it. Et si ce n'est que ça que nous allons faire aujourd'hui, nous le ferons. So that people will be free Afin que les gens soient libérés and will serve God together. et que nous servions Dieu ensemble. So we'll give ourselves 10 minutes. Donc nous nous donnons encore 10 minutes. You want to see me? Si tu voudrais me voir, Follow me as I go out. suis-moi, viens. Suis-moi pendant que je sors. You can be born again and start your life all anew. Turn the page of your whole life and take off a starting point. And take off a starting point. We Jesus as shepherd. And take off a starting point. And take off a starting point. We Jesus as shepherd. You can be born again and start your life all anew. Turn the page of your whole life and take up a starting point. And take up a starting point with Jesus as shepherd. And take off a starting point. And take off a starting point with Jesus as shepherd. You can receive forgiveness for your sins, oh yes, yes. For Jesus has shed his blood. You can find real peace with God. You can find real peace with God and be set at liberty. You can find real peace with God. You can find real peace with God and be set at liberty. You can receive. You can receive forgiveness for your sins of yesteryears. For Jesus has shed his blood. You can find real peace with God. You can find real peace with God and be set at liberty. You can find real peace with God. You can find real peace with God and be set at liberty.
liberty. You can come to the fount of life, flowing from the throne of God, fount of truth, life and of peace. You can drink and drink again. You can drink and drink again. For the eternal fount of life. You can drink and drink again. You can drink and drink again. For the eternal fount of life. You can come. You can come to the fount of life, flowing from the throne of God, fount of truth, life and of peace. You can drink and drink again. You can drink and drink again. For the eternal fount of life. You can drink and drink again. You can drink and drink again. For the eternal fount of life. Tu peux naître de nouveau. Tu peux tout recommencer. Balayer ta vie passée et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Tu peux naître de nouveau, tu peux tout recommencer, balayer ta vie passée et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Tu peux être pardonné pour tous tes péchés passés, car Jésus a tout payé. Tu peux recevoir la paix, tu peux recevoir la paix, source de la liberté. Tu peux recevoir la paix, tu peux recevoir la paix, source de la liberté. Tu peux être pardonné. Tu peux être pardonné pour tous tes péchés passés, car Jésus a tout payé. Tu peux recevoir la paix, tu peux recevoir la paix, source de la liberté. Tu peux recevoir la paix, tu peux recevoir la paix, source de la liberté. Tu peux boire de cette eau, source de la pureté, source de la vérité. Tu peux boire de
boire de cette eau. Tu peux boire de cette eau, source de la pureté, source de la vérité. Tu peux boire de cette eau, tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. Tu peux boire de cette eau, tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. Tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. You can be born again and start your life all anew. At the pain of your own life, and take up a starting point, and take up a starting point with Jesus as a shepherd, and take up a starting point, and take up a starting point with Jesus as shepherd. You can be born again and start your life all anew. Turn the page of your own life and take up a starting point, and take up a starting point with Jesus as shepherd, and take up a starting point, and take up a starting point with Jesus as shepherd. You can receive forgiveness for your sins of yesteryears, for Jesus has shed his blood. You can find real peace with God. You can find real peace with God and be set at liberty. You can find real peace with God. You can find real peace with God and be set at liberty. You can come to the fount of life, flowing from the throne of God, fount of truth, life and of peace. You can drink and drink again. You can drink and drink again. Fount eternal, fount of life. You can drink and drink again. You can drink and drink again. Fount eternal, fount of life. You can enter the fountain of life, flowing from the throne of God, fount
Viens les déposer aux pieds de Jésus. Viens avec tous tes fardeaux, mon âme. Viens les déposer aux pieds de Jésus. Viens avec tous tes fardeaux, mon ami. Viens les déposer aux pieds de Jésus. Viens avec tous tes fardeaux, mon ami. Viens les déposer aux pieds de Jésus. Viens, viens, viens avec tous tes fardeaux, mon ami. Viens les déposer aux pieds de Jésus. Viens, viens, viens avec tous tes fardeaux, mon ami. Viens les déposer aux pieds de Jésus. Es-tu fatigué? Es-tu lassé? Il te donnera le repos du cœur. Es-tu déçu? As-tu été trompé? Ne t'en fais pas, oh viens à lui. Viens, viens, viens avec tous tes fardeaux, mon ami. Viens les déposer aux pieds de Jésus. Viens avec tous tes fardeaux, mon ami. Viens les déposer aux pieds de Jésus. Tu as trompé, tu as fait souffrir. Il te pardonnera, viens à lui. Es-tu abandonné, es-tu lassé? Oh, viens à lui, viens à Jésus. Viens, viens, viens avec tous tes fardeaux, mon ami. Viens les déposer aux pieds